terjun guys. Navigatornya di depan. Hah? Wah, jalannya coy. Tadi rencana gue gini, misalnya kamu udah bisa ikut lo gas sendirian itu. Penasaran aku tempatnya. Kalau bagus kan nanti kemah di situ gitu. Suara air-airnya lah. Terasa tuh traveler banget kamu. Buat Terry yang ikut bisa join. Terry aja ya. Iya. Ada listrik di sini lah. Ada sih. Ada warung di dalam. Iya kan? Canggih juga. Itu aktif gitu. Aktif jadi. Memang buat itu. Buat istirahat. Dari terjunnya guys. Hah? Di senderan aja pak. Kau? Di senderan aja kan itu. Terjunnya. Kayak mau camping. Navigator nah. Nggak bisa pak. Air terjunnya guys. Kelihatan nggak? Jalanannya kelas. Kita datangin dulu satu-satu lo. Iya. Ini ada 1, 2, 3. Banyak kan? Banyak ya?
tempatnya yang paling sangar lo di sini ya. Paling sangar itu. Sangar kan lo masuk sangar lo. Kalau yang di jalan tuh lah, sedang lah. Aman di sana lah masih. Aman kayak gini. Jadi tempat ini juga paling banget. Paling banyak apa tuh? Paling banyak aja. Nah, desa di kecil lah bro. Wah. Terjun. Banget nih. Paku yang bengkok nih.